Laṣel n ddunit, ixef wis 25. Abṛaham izweǧ daɣen, iwwi-d tameṭṭut isem-is Qatura. Tesɛa-yas-d arrac: Zimran, Yuqcan, Madan, Midyan, Icbaq akked Cuwaḥ. Yuqcan iǧǧa-d Caba akked Dadan. Dadan iǧǧa-d At Acur, At Latuc akked At Lawum. Midyan iǧǧa-d Ɛifa, Ɛifir, Ḥanux, Abidaɛ akked Ildaɛa. D wigi merra i d arraw n Qatura. Abṛaham iǧǧa-d ayen akk yesɛa i Isḥaq. Ma d arraw n tlawin-is nniḍen, ifka-yasen tikciwin. Uqbel ad immet, itlef-iten ɣer lǧiha n ccerq, isbeɛd-iten ɣef mmi-s Isḥaq. Abṛaham iɛac 175 n iseggasen, annect-agi i iɛac di ddunit. Abṛaham issufeɣ ṛṛuḥ, immut di liser, d amɣar yeṛwan ddunit, yerna ɣer lejdud-is. Meḍlen-t warraw-is Isḥaq akked Ismaɛil di tferka n Ɛifrun, mmi-s n Suḥar Aḥiti, di lɣar n Maxfila iqublen Mamri. Di tferka i yuɣ Abṛaham ɣef Iḥitiyen i yettwamḍel Abṛaham akked tmeṭṭut-is Ṣara. Mbeɛd lmut n Abṛaham, Illu iburek mmi-s Isḥaq, i izedɣen di lqurub n lbir n Laḥay Ruy. Attan tarwa n Ismaɛil, mmi-s n Abṛaham, i d-tesɛa Hagar tamaṣrit, yellan d taqeddact n Ṣara i Abṛaham. Atnan yismawen n warraw n Ismaɛil akken i d-msetbaɛen: Nabuyut, amenzu-s, Qidar, Adbayil, Mibsam, Micmaɛ, Duma, Masa, Ḥadad, Tima, Yatur, Nafic akked Qidma. D wigi i d 12 n warraw n Ismaɛil, mkul yiwen s yisem-is, akken i llan iderman-nsen akked tudrin-nsen, d nutni i d imeqqranen n leɛrac-nsen. Ismaɛil iɛac 137 n iseggasen. Issufeɣ ṛṛuḥ, immut yerna ɣer lejdud-is. Tamnaḍt i zedɣen wat Ismaɛil teṭṭef si Ḥawila armi d Cur, i iqublen Maṣer deg ubrid yettawin ɣer Acur. Iɛzel iman-is ɣef watmaten-is merra. Attan tarwa n Isḥaq, mmi-s n Abṛaham. Abṛaham iǧǧa-d Isḥaq. Isḥaq isɛa 40 n iseggasen di leɛmer-is mi yezweǧ d Ribka, yelli-s n Batwil Arami n Fadan Aram, weltma-s n Laban Arami. Isḥaq iɛenna ɣer Umeɣlal ɣef tmeṭṭut-is Ribka, axaṭer d tiɛiqert. Ameɣlal iqbel-it-id, dɣa tameṭṭut-is Ribka terfed s tadist. Mi ttḥerriken warrac di tɛebbuḍt-is, tenna: "D acu akka yeḍran yid-i?" Truḥ ad d-testeqsi Ameɣlal. Ameɣlal inna-yas-d: "Sin n leǧnas i yellan di tɛebbuḍt-im, d sin n yegduden ara yemfaraqen mi ara d-lalen, yiwen ad yeǧhid ɣef wayeḍ, ameqqran ad yuɣal d aqeddac n umecṭuḥ." Mi d-iwweḍ lawan ad d-terbu, iban-d belli d akniwen i yellan di tɛebbuḍt-is. Amenzu i d-iffɣen d azubaɣ, iččur d ccɛer amzun iɣum s ibidi n ccɛer, semman-as Ɛisu. Mbeɛd, irna-d gma-s, afus-is iṭṭef deg ugerz n Ɛisu, semman-as Yeɛqub. Isḥaq isɛa 60 n iseggasen di leɛmer-is mi d-lulen. Arrac-nni ttimɣuren. Ɛisu yeffeɣ-d d argaz iẓewren di ṣṣyada, iḥemmel lexlawi, ma d Yeɛqub d argaz imhenni, iḥemmel ad iqqim deg uqiḍun. Isḥaq iḥemmel Ɛisu axaṭer tetteɛǧab-as ṣṣyada i s-d-ittawi, ma d Ribka d Yeɛqub i tḥemmel. Yiwen n wass, mi yella Yeɛqub issewway leǧwaz, ataya Ɛisu yuɣal-d si lexla, ifcel si ɛeggu. Inṭeq Ɛisu ɣer Yeɛqub, inna-yas: "Di leɛnaya-k, efk-iyi-d ad sekfeɣ si leǧwaz-agi azubaɣ seg uzubaɣ-agi. Aql-i nezfeɣ." Ɣef wayagi i yettusemma Adum, yeɛni azubaɣ. Yeɛqub inna-yas: "Zzenz-iyi ass-agi lḥeqq-ik n umenzu." Ɛisu yerra-yas: "Aql-i ttmettateɣ, d acu ara yi-d-ixdem lḥeqq-iw n umenzu?" Yeɛqub inna-yas: "Gall-iyi-d qbel." Ɛisu yeggul-as, dɣa yezzenz-as lḥeqq-is n umenzu i Yeɛqub. Yeɛqub ifka i Ɛisu aɣrum d leǧwaz n lɛeddes. Ičča, iswa, dɣa yekker iruḥ. S wakka, Ɛisu ur ifki ara lqima i lḥeqq-is n umenzu.